Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсене халалласа Раҫҫейре Ҫӗнтерӳ диктанчӗ иртет. Чӑваш Ен те ҫак пуҫарӑва хутшӑнать. Вӑрҫӑ ҫулӗсенчи паллӑ пулӑмсене еплерех пӗлнине аслисем те, ҫамрӑксем те тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра диктант ҫырма 380 лапам уйӑрнӑ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 10 хут нумайрах. Акцие хутшӑнакансем Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта студентсене те, аслӑ ӑрури ҫынсене те, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене те курма пулать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусен хуравне тупас тесен хӑшӗ-пӗрин чылай пуҫ ватма тиврӗ. Ыйтӑвӗсем чылай, пурне те хуравлама вара пурӗ те 45 минут кӑна. Пӗрисем пӗрремӗш хут килнӗ пулсан, теприсем ҫулсеренех хутшӑнаҫҫӗ ку тӗрӗслеве. Паянхи кун аса килчӗ ик ҫул каялла эп ҫак диктанта пӗрремӗш хут Германи территорийӗнче Берлин хулинче ҫырнӑччӗ. Ун чухне эп Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ пулнӑ май официаллӑ делегаципе пӗрле ҫавӑнта командировкӑра пулнӑ чухне шӑпах 9 майра Бундестаг делегацийӗпе футбол вылянӑ хыҫҫӑн ҫак диктанта пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн посольстви территорийӗнче ҫырнӑччӗ. Кӑҫал акци республикӑра анлӑ иртрӗ. Хутшӑнакансен йышӗ те ӳснӗ, палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Диктанта ҫӳриччен вӑрҫӑ ҫинчен ҫырнӑ кӗнекесене те, ӳкернӗ фильмсене те аса илме тиврӗ. Хӑшӗ-пӗри вара шкулта вӗреннине аса илнипех ҫырлахнӑ. Шкулти пӗлӳсемпех килтӗмӗр хамӑра тӗрӗслеме, кӑштах аса илме хӑш-пӗр тӗрлӗ-тӗрлӗ самантсене. Пирӗн ҫак ҫӗнтерме пулӑшнӑ ҫынсене пурне те хисеплемелле, ҫавӑнпа та яланах асра тытмалла, ҫавӑнпа та ҫырмалла. Юнлӑ вӑрҫӑ кунӗсем инҫерех те инҫерех хыҫа юлаҫҫӗ пулин те, тӑван халӑхӑмӑрӑн историне упраса хӑварасси, ҫӗнтерӗве ҫывхартакансене сума сӑвасси паянхи ӑрӑвӑн тивӗҫӗ пулса тӑрать. Шӑпах ҫакӑн йышши акцисем ирттерни ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ пулӑмсене тишкерме хистеҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ диктант ҫыракансем. Ҫак акцинче пӗрремӗш хут паян пулса куртӑм. Мана питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен чӑннипех те маншӑн питӗ кӑмӑлта вӑйлӑ туйӑмсем ҫуралчӗҫ. Мӗншӗн тесен манӑн хамӑн та кукаҫи, кукаҫин пиччӗшӗ ҫак вӑрҫӑра пулнӑ. Хӑшӗ-пӗри Берлин таринех ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та мана ҫакӑн пек акци пулса ирттерни питӗ кӑмӑла кайрӗ. Мӗншӗн тесен ҫамрӑксене ытларах хӑйсен историне пӗлмелӗх, хӑйсем хушшинче ӑмӑртмалӑх ҫакӑн пек акцисенче хутшӑнни пулӑшма пултарать. Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Алла Салаева та хӑйӗн пӗлӳ шайне тӗрӗслеме кӑмӑл турӗ. Вӑл акцие Шупашкар хулинчи Валентина Чаплина ячӗллӗ вулавӑшра хутшӑнчӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов та акцие тулли кӑмӑл-туйӑмпа ҫитрӗ. Ку вӑл пӗлӳ шайне тӗрӗслени кӑна та мар, хӑйне евӗр астӑвӑм кунӗ те пулса тӑрать, палӑртрӗ вӑл диктант ҫырса пӗтерсен.